طالما سلام بگین یه ویدیو همز وشی اکستمالی افست نی وشی وحشی لرچه بولاده چو گیگر پرگه لده کمی تره ده بر دوست همز فقط گرانت اله بلان کلال لرسز تو برالو لسی من دیگنده من ای پجالوس که دیدم ده بو نما دیدار گنده فه چین اینجه همه چل لنگه همه اوشن آسانه قبول کلدم که روی چی من اخلا برینچی دیدم موسو ده سنب پیره من دیدم ده موسو یو چو آلدم که اوی لادم کلال لرسز کنه بولای کنین دیدم گرانات که ریده دیدم که برینچ منو اپیچ که بربولو لادیم برنج دید لادیم اومی من دیدم که یه تو اخته دیدم ابو کلال مسو دیدم نه که بیت بیت ده آلدم بلردیم که منو شوم که آلدم مادم منو برینچ گرانات بار دیکن خود سهم بولم یه دیدم خرسانو یه نبته گرانات او دیدم ریکت گرانات بار دیدم ریکت گرانات دیگن ریکت آدم یول دیگن دیدم و او ده پوشت هم بولم که منو خرسانم هیچ کی منو بیاد کشت بار مادا هیچ کی منی حالخ بیرون من سهین زونالا بولدم مادا آتش منا بولیم ریکت گرانات بار دو آدوزو رشک وارم من دیدم خرسانم دلی دبیت آدم منو بیت چون دهین یه تسه پیم آدن پاکت ده آسمان ده بندر لب کتله که منو خدالیم بر مادو کینس دیو شنی آتم یم پاک دادی ده توش توس پال که من خریدم گرانات رو یک یه دیدم بیا هنیش بول بول دیدی دیدم ده سه یه گرانات خدا ریشه اونو کتیم بیا لارا کدردم خریدم رو یک کنار رو یکی رم من دیدم پولم ده فقط استپلر بلن تیم لارا دم نه خریدم بیا دیم گرانات رو یک ای بی دیدم اینن مخلا من این دیدم خریدم زونیم که بیوق زونیم که مخلا من دیدم ده سه یه آرکاستن بارب بهت بکوخته بند رو رم من دیدم ده آرکاستن بارم خریدم ویم زونی کت واریان کدردم کدردم توپ آمدم نه خرسم بعد یشی گو او دیدم بیت گرانات بار او برو را دی ارش را دی بیت گرانات هم او مای او دای کرو دیب خرسم بعد یعنی بیت گرانات میام آلم نکی ای کش لب بال دیدم بعد مگزین مال دیدم شنی که من دیدم شتون آس پیروارین دیب تو بیت گرانات آلم من دودم بیم لیمیتین یت میدی دیده دی بیت بیرلی محل دیدم آلم که زونه که تیسم بعد تو دید چه بارو دیکن سیخین کردم بیدنم خرسم بیدیم گرانات هم دی خرادم که یکلاش تیپ دو آدم را یورفته بینن تشریان آلست آدم بار سکین گرناتان آلود میترس آلود میکری اب کیمین با ویتالیم بر میاد تو دیکن باکت بونیم گرنات بیرون بونیم تیم ادم گرنات لاین بله پیده می بو پورخون مزین لپ بگم من بله دیدم یه نه آتون در احتر کسی یه نه چپر پال تانو هیکیم چون شن آلود نه دیدم مسی دیدم دیشه اشی دیدم گروس هم ولی دیدم لکن سرشون پالو تمن دادم باکت وات پیده ده کیم بونیم وات پیشتی دیدم شن بیشون چه میدم بابل درام دیدم دیدم کیم بلاسلرو حت میمن شن دلیوی کردم شونده باشلادم لیویشتیم تراش دیدم شونده تشتی توپ برگولا دیدم اگر بونه توپ برگولا دیدم کینگست توپ برگولا دیدم اونده هم بومسه دیدم بلمدن مولکین دیدم ده شب این جر که جا گشتم آدم که پشده دیدم با بیت جان بارو دیدم نخردم بیت گرن آتا اصل پلا بار اوه دیدم دوای دیدم اینه دیدم من توپ برگولا دیدم نخردم نگی هیچ کم بیا خورس هم آلم آز بیدم وشه لوب تسلمان دیدم مزه خورم من دیسم ایکی تاز خیلدم که پالیو من رسو خورلاشت کچه کچه به اقمان ها شهرده یا خوالب سکیم مخا کچه واردم که اونم من کدرده کدرده تاپ شامن که سکیم مرگا تولدم خرسن میتنش که لد بیتست هی دیدم شو بکی آرکل دیده دیدم شو اولو که تجل که دشودی گرنتان آتدم این بو گرنتان آت که امنی طور مینه حتا آمده چون که سکونت لرنه سانی لرنه کرب آتما گندم کینگس یه بوسه در خلق بیر پالی کینگس دیدم منو آهار گیسیدم ارزی ورمسین تو گرده دیدم تخت ویلدی آهار گیسته اوه دیدم آزنم شیری که رد بونی کتر گرد ندم که آسن کهت دیده هرست هم میکی ندم یا شیری که گنچه هرست هم میکنیم شب آت بارونم بردم تو شهر کیپ پالی بوتما آدم من برمی من دیدم دم اونگی هم دیدم تا کهت دیده پیاره دیدم مده در حتا گی بیتات بکویدم که خره پا نرین شیری که دم یا منو بوت یوشگین که تو آلو خوشگن تا چو آلو خوب کارنن که مان باردم نه دبیت خواردم شیری کسی که مسیدم کم خوشتم کم بلند من بلد پالو پادریم آرکم نان خولش دیو این که خواهد تو برمیم من کاری پن گرانات الله یو خیش نرسی یو این ما ویده بیت گرانات تو وسام هم دوده میت گرانت چطور بلند میشه منی گرانات الله لگی نفس آج پای باتی ات دم منی نفس کیره مسیش لکلی یانه دیدم نه کاری سام ماله بیت هزی یا مشل هم خراب تو تاز دیدم کل نینگی دیدم من آگر گرانات بلند دیدم پکلات یو در پیام دیدم شنی سیکن لرم نکتم شنی آتورم پیام پاکت ماست نارفسی چشوس بله همه کنه خستین از بیت تگرن اتم بار دیدم لیکن مال آنان دیدم توش نکوچه سن دیدم شون دیات اودم کتی آنیا نکه فاچو آردم مین اوش بورسات تا فایده لندم چونکی گرن اتلار یا مور بینگی یعنی کلی که انده مین بولاد گرن اتلا مخ چونیم بولا منی گرن اتلا اپی پاشتم که این بولا که پیریو بر مین گرن اتلار ممیو کرالار ممیو بو اپرسلارم مین کرالو میو گرن بلیپ بگن شکلی مین ایسا بولاد دنم اپرس من شونی چون پویانده بیر وارم هم بیاقا کین گرن تطفاما یعنی کین یعنی ای کودش کتم ده مگیزین یه بار بگرن اتا دیم لاد آلودم من آلا به حتا حیلن کپ تده مینی یولم ده
Doğrumdan çıkıp oluştuğu yerine dedim, boğuldu dedim. Tükağı şu etti oyun dedim. Ne zaman orkadan yana bir tanesi şahit geliyor. Bir tanesi aynanı tutup bir tanesi orkamdan kepti de. Kımırla metrodun madde. İnne metrupa ötüp etti. Oraya zona menge foyda kıp oldu. Kendini madde indim alarmı granatalarım borur. Hazırlaş bu sen otu kuru eşitledim ve akı bitti oldu. Endi bula toşin dedim, beni huyu vermeyin dedim. Çünkü özüm para tutup uygan edim. Mari dedim. John Kitsiyam dedim. Granata Kitsiyam dedim. Şulayı otup kegin. Oyundan çıkıp bitemem, ölüp geçemem dedim. Ahır yürüyen adamı. Neyine ümitler bulan, görmesem ben şimdi oturum. Bak edip kemende on işte ucu ne var diye on iki ağzını öldürüverdim. Vay dedim, ben şey huzamıp gittim. Hey dedim, granatı adamı öldürerken hey dedim. Onu iki ağzını özüye bırakse, bakar şekendir dedim. Furallarsa öldürüp buydum becereler dedim. Ki monotom diye çıkıp durdum yere bitti. Bütün bilmiyemem, adamım adı. Hoppa, kimlerde. Onu ustalar ben bana bir sekev öldü. Aşın taygı turuvagen tükür varım elim ekin biçeren deyip karar oturup ben. Yok, rekin kokkalımdanım hem yaptı dinle ateşe vardım. Yine granatalarım ahır gitsin ne olsa oldu ölsün ölmesin de oturdum. Paket öldü ye dedim. Ve hatı o çıkere şekilde dedim. Ahır granatem desem hemen söyle yaptı dedim. Sekin müneyem dedim lütfü yan sekin. Granatas bosun da işarı dedim teşebbüydüm. Çünkü granata yok indi harasa bir işte granatas var. Dimlerle aldım. Sekin ve hakikaten oldum bana oğlar beni. Kağıttı dinozavrdı kilat geliştiyo. Kendini bakılaman dedim. İçekir oğuz 35 seçilirinde şaptaş kere çıkıldım. Paketi basıp öldür vardı. Şun çattı yanım he. Mırtın kılıçtını iki oynaya ballar dedim. Ulanam fine şu mutlu vardı. İyini dedim ahırı istedim. Ne mi bulsa boğulu dedim. İranyer peranyer numara din dedim. Eğer bunu dayam dedim. Toplu amasam dedim boğulu dedim. Bu video çıkmaydı dedim. Kendi şap. Ne mi olsa oldu dedim de şimdi en geri açacağı geçip ortası geçtim. Sekin lütfen yapın. Beraber ölüp bitti ben de adam şu diyor dedim. Ne kim ne karısam adam yok iyi dedim. Ne mi bunu yaptı? Bula iyi dedim adam yok ha dedim. Yani sekin köket yiyeyim ne oldum. Yeni lütfen etsem bir tane şüphe geliyor yanıma adı. Bunu yan bilmiyim adam mı adamımız. Bir granata attı. Ben oyum adam bu sekere bu. Kaçtım özüyem madem beni rastgele yaptı bu. Paytalıyım tuşun ki rüple özüyem. Kolu da avtomatiyem var. Öyle dedim kuralsız benden o kuralı silahı atmayla dedim. Vahşi ilaçı bu meyla dedim. Tam mehirli rabuluşkiri adamla dedim. Bu bosa benim kuralım yoru yine faydana yaptı da bu meyla. Ha dedim sakin avutu yaptı. Vay mankara ilabı. Eğer az kuralım mı genel özüyem. 3 sekund ki bana vasıydı ülke. Onu al appoy dedim den. Granatı al atıp kaçtım ki bunu yem. Özümüz tehlike ödüldü. Ne kadar sanmadı işte granatı. Al ol dedim de ona ver kaldım. İyin ki elin nasıl ayakta ediyor. Tüm en musa olamam yapın dedim. Şimdi kalktıydım ve taşındım. Onkamda kul yaptım. Üzmeyem kötüm yanım ki. Tuvayda attım. Havada dedim az otu çiş asan bula deyip sakirap havala diyor. Çiğ yapam. Ahır otamış dedim. Ama benim izim yok artık bu şekilde. Sekim aldı rahtar kısım. Geldim de mintla duvara vardım. Bu bosa beni küzetip geleverdi. Geleverdi. Kadarıyım böyle özüyem. Nağış mıydı kılmaktır tahoyen mi bilmiyim ben. Ama inir yet hiç gelimden ama kadarıyım böyle yaptı da özüyem. Kimin ne karasam bu bot aken dedim bot şun çalayım deyip sağ kol düzüpen portu torsun o botun ikini karayları benim ikimden hemşir oğlu ekti. Ken karadım karasam mıra edip beni tangele arım yüz tutup boyan ye dedim ağzı ay kökülemen dedim ne mage centre çeke oturup sekin adamla botarak ki boğulum. Niye karasam mıra yana bitti bot kiri yapıyor bu botla da öldürüş tamamen çakın yine dedim ki asli potudum stop görürüm de bir asli bulamam iken bu botlar asli bulmaydık hani. Ki yahu oraman dedim çünkü giren atalar mengi kirayıydı. Bu yan mı yaptı da bitik at peşi yapmam de bu plastik yapıra çakılır o şile bir punç yan yanına ki üzme ve hor yapı neyse halk olaya tülk için bu pusu vahşi yiyken üzeyem kulap kulap sekin bas oraman oldum sakirap çap bir pop de bas olmaya koydum ni granatala bünye haypı karı semti apteçke var sekin çetrok kutaman dedim şimdi yatıp apteçin yanı ulup hoz kaytama öke dedim meyon ve yaman ben dedim asablarım zuhur eşen dedim şunçı granatı kehterlerim dedim zayi ketkiz yapsam dedim yine granatı attım ölmeydi diye bu adamların fileyim ya bu botları ya bilmiyim ben şunçı granatı jalki kettim mah dedim üzmeyen canım ketse geçsin dedim seni öldüre dedim şunçı granatı alıştık kendine şiş hır granatı en bağımlı oğlum bitti granatı bulan kehterle var ken şeri iki yıl kastını alamam dedim lakin kastını alamadım bunu kedes pastıra şekilim çalı yaşı inanmaya çekilip bilmedim ne çekmiş tuğneydi bu bot olsan öldürü alın kim karısın mehala atışmana bol yaptı sekince intereçanı kerip al bu fırı darah yollum e mehali dedim de sekin mehkel vardı adamla oldum ne bileme muhaşanın fotoşu yasam kuru kup koydum da raket insanı attım ken sekin vikirip soğuk üniversitede bir şey yok koyup sekin tepeye çıkalım karadım sıra züğümü alırım raket insanı hidime keliş ya bir tas uyuyla bir tas bu uyuyla trena tuturum bir tas tom bir çıkıp et. E Tom hiç kesin Tom'da hep akalatör olamaz seni dedim. Ken Tom yok mahcup oldum. Tom sağır balatır hakem de uzağır hakem. Attım birincisini.
Granata hareket yapmal dedim. Fakat verili bakaladı da bu. Yedim ben, Tommy'yi sakırıp otsam kendini tramakin dedim de. Birinci küttüm kendini muğlakin dedim de. Kaktil lotaman dedim, granata portlaması dedim. Şimdi kaktil doludum, kaktilen pas geçti. İyi dedim, boğaz bula dedim. Zoya ki tiyap tüy bula gidelim. Kütüyüp ben bir tanesi. Uva neyden faridi, pes bu neyden faridi. Pes melleysin senden sekin yiyin pas geçişkül yap. Harasım, bir tanesi sekin kim oğuz. Dedim oğuz, ki ola olsun dedim. Ölüm kütü olamam oğuz evde dedim. Pes pası geledi, pas geyem attım. Kaktil üçlü çabberi yaptı dedim. Yolu yekil yapıldım, yolu yottum bunu yap. İlk tez granata yavuz polunmuş. Hayttalıyım ben buluşa geneyim. Bana dedim, yenip de kaktil dedim. Çünkü kaktil de dedim. Buluşmasın ya dedim de. Granataları motayı dedim. Çünkü kaktil hem hoz bula güzel ki gitti yaptı bari bu dedim. Şu bula yakalaş pol granatalar o kişi yaptı menge. Sağ kol düzey. Monon karıları oz pakkalaşın karıları dedim. Kulakım taydı. Ben de dedi portlama diyor bir. Ye dedim bula dedim. İran ildeyen dedim. Granatalı aşılamaydı mı diyeyim ben. Kendisi o işi iddia etmiş. Bir oranım o boğdu bir tez. Denizse çıkıp olsa dedim. Kimseyen teşebbü oldum. Kim bir tez, oğlum da pastına oğuz iştil yaptı zükre. Cint reçen bir tez kağıtın için yapıyordu, hoş gitmezdi dedim. İyi dedim, indim aklaman dedim de sekin bakayım. Dimle ateş eşkiri dedim, unutu dimin boru da araşmasan dedim, unutu dimin boru dedim, oğuz dedim. Cint reçeli koç almasan dedim, peşkim koç aman dedim. Çünkü kural yok, şu granatalar pastı tükürer. Hem yok ki dedim de şey yapam bularım, kukkaladan şu an ediyor. Şu an ediyor, beni raşkın yani, bombası iki kişiyle bulur. Kim mi olasın size taşıp koydum ama oğlu çıkıp oluş sarıp. Sekin Tom'ya çıktım da Tom gelip granatala kip posa deyip. Sekin zibil attırdım ki. Cintre götürüp koç vuramam da gel hayal. Yine bir kirli ki. Cintre'nin yolunu aç için. Hamı yok granata attım. Bir tanesinde karısam pastı tur yeniken. Ular gelme dedim. Sen gelme granata dedim. Sekin her şeyde boşa diyor bilmeyin ki. Ki hani dedim metal şakin dedim. Sekin paske düşüp. Cintre'ye şimdi oturdum. Onu kâl etti, buramadım da metolu ağzını eşit posa dedim, labil pola dedim de inleme oturdum. Hani ne mağalı şahkinde, bula duhu etmedi. Yüge çıkkanı kim? Uyladım ağız dibem tüge dedim, bula beni körü posa atıp da şey dedim. Hiç de sanmıyor dedim de. Aşı uyla şimdi dimle tarhap getti. Şimdi zarniydi verdim. Şimdi kettim, tokalar dedim, mağalesiler ye dedim. Hayla şap dedim, granatala dedim, top giyerim çedim. Ona durup slagi sadak akela dedim de şap git varım. Yoldaki tepe neyinde hiç kargı toktu yanım yok, granatı yok, hiç nasıl yok. Ne tarzsam bir tarz, matası ki benim oğlum da, üç pit yaptı. Yeni paprika oluyor, yeni mola akın dedim de. Orkasta, Boston, matası kildiğinde, plaslar tezlik yaşı. Dekin bir cendir içeyim, konuşmaydı dedim de, boss yapmam, boss yapmam, arası inan çaldım. Tohta, tohta dedim. Mola akın dedim de, ki yeti oğlum onu, sağ 8 kilo yeti oğlum. Ki orkasta, Boston, ha dedim, ha tohta, tohta dedim. Şimdi tohta diyorum, ne karasam ona, matası kildiğinde, minyan botu, dedim, botam şuna bulam dedim, kaçamdan dedim, bravo oldu ilasla dedim. Sakirap sakirap oturuyor. Be bu çocuğumadım ben dedim ne yani maşayı oturup görüyorum. Kulama yapam dedim ona canım azaltırıp koydum. Matasekili uçarken ki. Sekin bittim indim de. Postumun matasekili botla iki finekem. Upravlat kılıç cüdeyem finekem. Zor olma ki oğlum. Bot tuğlu yaptı. Bot var şey var. Aksi yok geç. Oynalan sıkmayam. Bana hem yok yok elbitken şüphetken. Koştum ki. Bottum uçanı var. Aksi ilgin ve oğlum bulma geldim. Bot var şey özeyem. Cüdeyem kuşlu iki bir spas ben botakken. Kedeseyem bir sakkiz olsa gerek. Kuğlu yaptın. Koç yapın ne giren ne tabor ne peşke vurdu yatıldım marip apeşke vurdu ya şimdi oldum peki apeşke kere bula dedim nasıl ekeyim bintlandı onu vahşi vut meri kula kilap mezrukla ne işte etme oldun evine kadırıp padvallar geçe kere çıkıyor yaptım beni kadırıp iş kılıp ki babası ne diye yapan çünkü kural yok çünkü bu da öyle geçti diyem azaplı alamlı buladı ken sekin oldu hiç mahçıydım karasam ona matası kirli zavat kılı yapıyor ve dedim hakka dedim ve mini pit vardı onu ve dedim koka butaken sanıl dedim ben taşıp pit vardı niye dedim de Klikin ona o. Moşineki borgen hiç duhum etmeyeti de. Kim ne karadın? Peşkum ki tur oraman dedim ona but ki posa dedim yani. Otu buldur koymazsın deyip kiti atıldım madı bagi çıkıp ol. Şuna emindim. Şuna kiti yap bana yana giren atalardı kıdırıp kıdırıp inip. Hali but diyem bir uraya pit atıldım alıp taş kök etkiyim. Belki ne yap sniper de pola otur yana eve kök etkiyim seni pola vermedi dedim. Ne karasam şiiri yap. Ok yaptım en iyi dedim sen beni yoktun mu dedim. Az dedim ya mankalaman ne dedim. Şimdi kaydım yüzü dimli ateş hep bu yine. Dimli içiden bu sayan dedim az bas bir temen dedim. Ne kadar oldum kötü harika gelin ama darahta olduğu kuyu yok. Yani kök etkiyim beka. Dedim az yok onkala mesela bas bir temen giren atamıyor bu sandı oldum. Fakat yorum meş verdi. İkide özüm kombo ikide kök etkiye bir atıldım abi. Yani bir tabu çıkıp ol. Üçte dedim. Ne kadar bulursam verdi. Ya bir tas dur. Tötte dedim. Ya bir tas yorum meş verdi. Ona beşte dedim. Vay da artınacak o ardım özüyem dedim. Tuburamasam ben dedim. Mazze dedim. Az dedim.
حالا بومو برا بلاده دیدم گرانات بولاد دیفشی نکلی دراخ یورلوب سرخال دوز بمولی کچیم گید حرسم جو بیش خواب بس گرانات را تشب پیاره دیدم بیمیل آده دیدم حالا لطفی یعنی نه پخ ایتیم کلاکتا بیشی ور بسن آرکادم دودم حالا کریلرن گرانات را دی کپری گینا دیمیل آده کپری گینا کریلا و با دیدم ممون کز یسو تورا منو دیدم هم میاد یریش تره بازار لیدی خلاب شو نه یور گچیختم یعنی با گیدم نه سرسم ایکیه بر خواب پاشو اچش خواب بزو دیدم حالا دروپ لوب سم بکن دیدم ده کریم استیدم آشون دیب گلی که تمه حاضر زونه کچکین همجون پالا پپلو آدم مهده ایکی آس چکت پالی اون تاکت بیتزنده باستم و او دیدم ایکین ساز میره آتا دیدم یا دیدم شیرگینی کترد دیدم ده شیرگینی کتر پاسا چیرم سکیم مهی توختدم سمالا ده آرکسی گه بلا منو باگیم یا آت من دیدم سر بیارم تشب بویگم من ایکیم کشوی دیدم ده سمان آرکسی گه بارم اب تیچکن اولتم جان تو اولده این دیدم بلا ده رسفلش کردیدم ماز بلا سمان ده آرکسی کترد دیدم ده سکین سمان گی گوگی تخ بودم تین گرانتان ترلدم اولانم اطل لیگن دیم ده تششده نمولا کن دیده گرانتان آتدم و هواده پاتلب کتی دیدم نوزو کب گرانتالا دیدم هواده پاتلب کتی اپ دیدم خطایدن کلی اپ چکلی بولن اپ دید کنسی ناتم کنس سامان دارد پین فالی کن سال آچه را کبوسیان چکب گرانتان آتم بیت از پاکت پاتلب دیمه دیدم و کتر رو گرن کن دیدم تو رو دین اپ دست وچو بیرد تو ملمه دارم پاکت ویان ولو پالد تاگلار ونه خواهد ونه خواهد چلنجت بجردم و دیدم وشی خورسا من این چونکه من جده وقتم کب کتی جده هم قیلندم دی پلکشتن یه ارزی یه تاگلار دیدم وشی بول دیدم بو چیلنشتی برکلدم دیدم ایتی کمی من دیدم خلاص مزه کلدم تا خالر کینه چونه چیلنشلر بوسه بیمونه کمی ترگه یاز پویلر همه ازن بیته بیته بجرمن